Shalom kene dengan sisada kepercayaan dengan nami sada ulan dengan nami pengendeng silaku berjamita kata ni Tuhan bangkat mo kita mi persermonan ta Paskah sada imo yari Minggu tanggal 4 April 2020 sada mersodi mo kita. Bapa permasehate berikan mo gegoh mendahikan kami mengarusi katamu janah menjamitakan sa asa kemulihkan ni makin tersar berita kekeken mi tupung yari Paskahi ibagasan Kristus Yesus kami bersodi. Amin. Kini dengan sisada ulan bangkat mau kita micami tanta imosi tersurat i Markus pasal 16 memungkah mo idi ayat sibah nai sohmi ayat 10 alu bagian mo ni naisi ngokasa balik geluh Yesus si cegen ari minggui ipacida mo diri na perlebe taba si Maria Magdalena. Nailaus mo si Maria Magdalena magahkan si Masaidi mendahi dengan Yesus. Ait dak tangis ngo kalaki janah marsa. Tapi dengko kalai kesasukutan si Maria Magdalena engko balik ngeluh Yesus janah engko iidah si Maria oda percaya kala ini. Ngo kesai ipacida Yesus mo dirina taba dua kala sisin. Merkite cara si deban masa mau bagi ditikan merdalan si dua kala idi misada kuta balik mau kala idi janah ibagahkan mo si masai taba dengan nasi deban tapi oda mango to kala idi perpodi ipacida Yesus mo dirina taba si sinna taba si 12 kala idi sindrang mangan kala idi ipincang o kalai karena kurang kepercayaan na jana oda tok taba kala singgo mengidah ngeluh ngo Yesus idokan Yesus mo taba kala idi laus mo kene misuberi dunyen bagahkan kene mo sukutan keluahan bayi debatanai mendahi karina jelma barang ise percaya janah ipridi maluah ngo tapi kala siso percaya kena hukum ngo taba kala si percaya iberikan ngo tanda-tanda kuasa yusir kala imo setan-setan berkite gerarku mengerana ngo kala deket kata siso itandaikin mula pe ijama kala idinipe barang yenum racun oda kaden kala idi mula yampaikan kala tangan na baik kala si sakiten juah mo iyakat si sakiten idi mo sakatna. Kira dengan sisada kepercayaan bangkat mau kita laku menyongsong di Paskah. Paskah imo hari perkeke Tuhan Yesus. Janah karina Injil Matius, Markus, Lukas, deket Yohanes mengkesaksikan tersenget perkeke Yesus i kematian naik. Kira dengan sisada ulan kadang makna si paling mendasar betohon tamer kita perkeke Yesus. Ketan karina kisah-kisah singgo sidengkohkan tersenget perkeke Yesus ikematen nai. Imo perjolo karina janji-janji ni debata. Tu benna isin derbinai. Ipahei merkite Yesus Kristus. Oda pernah merluap debatai bagasan karina sini do kena. Tapi ipesaut ngorembang bagi sini bagah-bagahnya. Kedua kan merkite perkeke Tuhan Yesus Kristus nggo italukan seren ni kematian ni nggo italukan simbolisi jana nggo itaban merkite keguguhna sendiri patelukan kena dengan mula nggo mo keke Yesus itu tuhu merlapatan ngo idi iya lako pahantarkan bekas tabak kala si percaya merkite laus nola ya mi sorga mi bekasna i tahtana. Kira dengan ibagasan segmen jamitanta katiken penurat Injil Markus mengindangkan tersenget perkekina tupung cegen ari Minggu idi i Minggu Paskah idi perlebih pacidah modirina taba Maria Magdalena. Janah Maria Magdalena sendiri membagahkan berita ini taba karina dengan Yesus. Si Ciboni Cinguk i piga-piga bekas di Jerusalem. Tapi udah percaya kalau kini.
bagi dinola mo sada peristiwa Yesus pacidahkan dirina tawa dua kala sisin i pertengahan dalan kala ipe kurang mau percaya. Kadang ngomongkan kala i kurang percaya kena dengan penyebabna imo karena ibagasan biar kala ijan ibagasan ringgodon. Ibagasan skeptis, ibagasan kuatir, kumerna kalaki ciboni kemulihkan biar mi tentara Rom, biar kalaki ilet-let gabe kala si percaya. Mula kala ibagasan kini biar, kala ibagasan skeptis, ragu, kuatir, mahal ngo kala si bagi di mengkepercayai sukutan si merandang. Ibagasan katikian tapi fakta Yesus enggo pacidahkan diri nataba Maria Magdalena imo petandakan Tuhan Yesus naing menyaksikan secara nyata mendahi para murid, mendahi karina sini kekelengan magahkan ia tuhu enggo keke bagi sini janji kena ini. Kedengan si sada ulan ibagasan jamitan taen Evangelium Markus secara khusus naing paheba-hebakan mendahikan kita. Kadengo tugas kala Kristen si enggo menjalo sukutan perkeke Tuhan Yesus. Perkeke Tuhan Yesus imo berita sampangate. Kemuli keningo asedo kendai sen ibagasan perintah Tuhan Yesus pasca kebangkitannya ibaingkan ngo tugas mendahi gereja. Kade mo tugas gereja ini imo sinaing kubagahkan kami sikira aplikasi mula kita menjamitakan berita pasca enda. Tugas gereja perjolo imo menukutkan sukutan keluahan, menginjil, faith sharing. Imo tugas gereja. Mulanggo mo isaksikan Maria Magdalena perkeke Yesus kena ipacidah ibagahkan ngomendahi sisinna. Mulanggo ibagahkan Tuhan Yesus kekeken na mendahi 10 sada murid kena karina ngomuriti yutus lako berberita si merandal. Janah karinanai ibagasan berita perkeke Tuhan Yesus selalu idokan. Laus mo kene, bagahkan kene mo mendahi karina supan-supanku. Nahan mo kujumpai kalai mi Galilea. Mula bagi kene dengan mula kita ngo menjalo sukutan keluahan ni. Oda boy ceke pentas sendiri. Tapi kena ngo deket dengan tasideban lako mengakapkan kinin tabo sukutan si merandali. Ngo keke Yesus ikematin nai menalukan maut, menalukan dosa. Jana odane mergolde hukum seran ni kematian ni. Peduakan tugas ni gereja imo pejuahkan. Dokan dai seni bagasan simbol-simbol mulai yampaikan kalai tangan nam dai si mersakin jua mo kalaki dekat si deban kenai. Ia adalah bahasa magahkan. Ibrega Tuhan mo tugas bantal aku pejuahkan. Kala si sakitan kena tongkirenta, kala sini bagasan pendelen kena aponta, kala si bagasan bonak kena hiburun kenta, janah kala sini dalmeh kepercayaan na kena tugu-tugunta. Gereja kena tampil sebagai pembawa penghiburan, peneguhan, penyembuhan mendahi dengan ta. Merkite kata-kata positif, merkite kita kata pengharapan, merkite kata-kata posniate, asa dengan ta igabe mobah merketokan mendahi Jehovah. Ibagasan kadirina. Kumarna portibian sendiri adalah bekas gulut, bekas pertangisan. Asa kita mau kena dekat saling peteguhkan, dekat pejuahkan di tengah-tengah dunia simang kuang-kuang. Kira dengan si sada ulan, ibagasan katikian naing ibagahkan mau mendahikan kita. Tupung kita berberita simrandal, tupung kita kena pejuahkan nih. Perjolo ibrengo mendahikan kita kuasa. Udah pernah ditadingkan kita bagi di samping oda merdengan kuasa ketan Tuhan naik. Ibrekan mendahikan kita tendi perbadia lako mengajari kita. Ibrekan mendahikan kita kuasa ketan sorga naik. Lako memberitakan sekutan si merandal. Bahkan penginjilan nih diberikan kuasa mendahikan kita lako pejuahkan si sakitan. Dekat memainkan tanda-tanda kelengangan. Jana sada hal si kesampangan kenta tikan mernenget kata ni Tuhan ta ketan Evangelium Markus enimo oda pernah itadingkan kita ibagasan karina perenggeluhan ta idengani ngo kita akan ido kendak denganan ku ngo kene
genep hari somi puncak dunia ini. Mula bagi mergegoh mo kita, kemulikan ngo keke Yesusi. Ngo talu kematian ibaing Tuhan Yesusi. Ngo keke ngono iya bagi pendok kenai. Haleluya, haleluya. Mersodi mo kita. Tuhan permasehate, pasu-pasu mo kami asa. Hujamitakan kami merkite kuasa dan di perbadia. Amin.